Hello everyone, tuni in hiche video ahin pasal khat in aji kitah lou nu chunga phu alahna le asuhgentheina thusim ana ngaikhom kit tau hite. A movie kipat in numei kitah lou Emma kiti nu le adongmapa Tom chu hotel khat a akimuto lhonin, Emma in Tom chu kikhenpi ding agotan, ahivangin Tom in Emma chu adeival jeh chun, nei dalha hih in tin angeh in, hinlah Emma vang chu anom tapoi. Ajing nikho in Emma jong ajipa Mark office a agache in, aman jong table chunga chun police file khat ahin mu in, file chu aphet le lim khat ahin mu in, aumdan chu masang lai a chu lim a kimu miphalou pa chun Emma chu attack ana bol khah dan ahi. Chujou in Mark le Emma jong elevator a ahung tousuh lhonin ahile, Tom jong chu ahung lut in, Tom chu Mark tohkhompi le Emma dongmapa chu ana hi. Mark in Tom chu ajinu koma introduce abol in, Tom le Emma jong chu akihelou dan in aum lhonin, ahimo sesu lhonin, hijongle Mark chu akihetmosah in ahi. Chujou in amani jong restaurant thupi tah khat a marriage anniversary agamang lhonin, Tom in ajinu chu steel le song mantam a kisem khi khat present abol in, Emma in Super Bowl ticket ni tah Mark ape in, chujou in Mark in khi chu angong a aopi in, happy anniversary wish abol in ahi. Dinner date anei jou lhonin Mark in Emma mit atompi in, gamla a um thing in khat a chun apui in, hinkho nomtah mang dingin ache lhon tai. Amun alhun lhon phat in Emma in amit kikanna chu akilah lhah in ahile, table chunga chun akichen nikho lhon a akitepna lhon thu le letter khat ana um in, aman jong letter a thu kisun ho chu ajui in, kot chu ahon le bedroom a chun Mark in ana ngah in, Mark in jipha ahilou jeh chun ngaidam athum in, hiti chun amani jong akikoi lhonin akikisan tai. Ajing jingkah a Emma ahung kitho le Mark in akhut lhon chu cuff in ana kilmat to in, Mark in Emma chu ave in kidang tah in meithal a chun ama le ama akikap lih tai. Emma jong peng kitin apeng in kithopina akou in, hinlah koiman ajahpeh tapon. Aman jong kithing pumpum in chain chu sutlhah ding ago in, hinlah asutlha jou kit pon ahi. Kithopina kou ding ati jongle landline network chu ana um kit pon. Handcuff chu kaptan ding agot kit na ahile meichang ana um kit tapoi. Chuin Mark tahsa chu almirah umna langa akai phei kit in ahile, asunga chun wedding dress ana um in, chule anunga chun safe box khat jong ana um in ahi. Aman jong wedding dress a chun Mark tahsa chu ahin kai phei in ahile, stair agei lhon phat in ani gel lhonin akilih suh lo lhonin, a phone ahol lele a ahile, a phone chu tui a ana kidi kot in ache kit tapon ahi. Chuphat in Mark in thil jouse hi gontupsah a ana koi ahi chu ahetai. Aman jong insung chu akhol lele a ahile, achainan car chabi chu dustbin sunga chun ahin mudoh in, aman jong car umna lang ajon in, genthei tah a car sung agalut le gari thao ana kilhoh kang kit tan. Chule car radio a chun Mark in message record ana dalha in, Mark in record a chun Emma le Tom affair ahetdoh thu chu asei in, hiche jeh a chu gotna apeh dan ahi. Chujou in ama jong in a chun akile kit in, amai a thisan chu akisop lhah in, chule akhi ki-o chu sutlhah ding ago in ahile, asutlha jou tapon ahi. Chujou in basement a ache kit in, handcuff alhahna ding agahol in, hinlah Mark in thil him jouse ana seldoh kit tan. Aman jong Mark tahsa chu hahsa tah a stair a akheidoh pet in, pam langa car gin ahin ja in, kot phunga mi khat ahung din ahet phat in aman jong kot chu agakilgon ahile, amapa chu Tom ana hi in. Aumdan chu Tom in Emma phone a pat a hilai mun a hung dia message ana mu dan ahi. Emma in message kahin thot khapoi tin asei in, chule thilsoh jouse chu aseipeh tan. Chuphat in amani in jong thil jouse hi Mark in achung lhon a phulahna dinga ana bol ahi chu ahe lhon tai. Chupet in Tom le Emma in car dang khat jong in lam jona ahung lhai chu amu lhon tan ahile, Tom in Emma chu akiselsah in, chuin Jimmy kitipa chu ahung in, pipe sem a hung dan in akisei in, Tom in sum peh a soldoh ding agot vangin, amapa chun bathroom nei jahsah in tin asei thotho tan ahi. Chupet in Jimmy sopipa Bobby chu car a pat in ahung potdoh in, Tom chu athat tan ahi. Aumdan chu Bobby chu kum 10 masanga Emma attack ana bolpa chu hidan ahi. Bobby jong insunga chun alut in, insung chu ave lele in, Emma in jong akiselna a pat in Bobby chu ahin mu in, attack ana bolpa ahi chu ahetai. Aumdan chu Mark in athi masanga Bobby jah a, hilai muna hi $200,000 man diamond khi mantam tah safe sunga asel thu chu aseipeh a, agu dinga ana kou dan ahi. Jimmy chu in kile ding ago in, Hinlah Bobby in Emma chu holdoh a, chule khi jong la louva kile ding anom pon. Amani in jong Emma ahol lele lhon a ahile, safe box chu thisan matlupna koma chun ahin mudoh lhon tai. Chupet in Emma jong pam langa ana jamdoh in, Jimmy in thisan amu nungnung chu ajui pet in, Emma in mithi chu kong koina in a ana kailut in, Mark khut chu boat anchor mangcha in tan ding ago tai. Jimmy jong aumna mun ahung lhung ding phat in, ama jong kong sunga chun akisel gangchal in, Jimmy in avet lele a ahile, mithi chu ahin mu phat in, gangchal in alelhai in asopipa aga kou tai. Amani jong ahung lhon a ahile, mithi bouseh chu amu lhon in, Emma chu kong noiya akisel in, akihouna lhon chu angai in ahi. Bobby in amani tailou midang jong hilai muna um hiding in agingmo tan. Aumdan chu safe box hondohna dinga chu Mark in Bobby jah a lock password le ama fingerprint ngai ding ahi tia ana sei ahin. Mark fingerprint chu la akom lhon a aum tan. Hinlah athi ahitah jeh in a lock password he chu Emma bou ahitan. Hijeh a chu Emma chu aholdoh tete ngai lhon ahitai. Chujouvin amani jong hilai muna chun apotdoh lhon in, Emma in gari thao kisel chu garage umna langa akai phei in, chupet in Jimmy in ahin mudoh deh chan in, hijeh chun buhbang lah a chun akijem den tai. Emma in gari thao akai phei chu athun gu tan ahile, Bobby in achagin ahin ja in, Emma umna lang chu ajon tan. Emma in jong Bobby hung gin ajah phat in gangchal in akisel in, Bobby in jong thao kithunna chu amu phat in, Emma hi hilai muna um mong mong ahi ti chu ahin he tan. Emma jong garage a pat ajamdoh kit pet in, Jimmy in ahin mudoh deh chet kit in, Bobby in jong Jimmy jah a, Emma in hilai mun adalha naipoi. Hijeh a chu sum nadei le Emma chu imat tete lhon angai e tin asei kit tai. Hitichun Bobby in inchunga thil gin ahin ja in, Jimmy chu ground floor a aumsah in, ama jong inchunga chun aga kaldoh tan ahile, Emma in ahin teh in, tol a chun akhen lhu tai. Thil gin ajah jeh chun Jimmy jong inchunga aga kaldoh le, Emma in amapa chu room sunga kon akilkhum kit tai. Chujouvin ama jong ahung jamdoh in, Tom car a chu jamdoh ding agot le, Bobby in ahin delpha in aman tan. Ahivangin akitom pet in police ho call abol man in ahi. Chuin Emma le Mark tahsa chu ahenkhom lhon in, password chu adong lhon tan. Emma in kahepoi tin asei in ahile, Bobby in tol toh asot bet in, password chu Jimmy in propose nabol nikho chu ahi tin asei in. Jimmy in Bobby thilbol chu adeilou jeh in kham ding ago in, meithal in asopipa chu adoi in. Hitichun Emma handcuff asut lhah peh lhon le, password chu aseipeh dingin kinoptona anei tauvin ahi. Chujouvin Mark fingerprint le password mangcha in safe chu ahongdoh tauvin. Hinlah asunga chun diamond ima ana um tapon. Chule thi atna joh ana um in, achunga chun diamond chu Emma lungchang toh kinaicha a um ahi tin ana jih tan ahi. Hichu Emma ki-o khi ahi ahet phat in, Bobby in lahdoh ding ago tan, hinlah lahdoh jou hoi ahitapoi. Chuphat in Bobby in Emma ngong chu attan ding ago tan ahile, Jimmy chu anom pon. Hijeh chun akidel lo lhon in, chule akidel pet lhon in Jimmy chu athat kha tan ahi. Bobby chu alunghang in, Emma chu avo in, thilsoh jouse chu amanu angoh in. Hitichun amani jong akidel lhon tan ahile, akidel pet lhon in Emma keng chu asutpeh in, chule Emma in thi in Bobby lu akhetpeh in, Mark tahsa toh ahenbet tai. Ama jong ahung jamdoh le, Bobby in Mark tahsa chu ahin kai in, anung ahin del in. Hitichun pam langa chun Emma chu ahin del pha thotho in, akidel pet lhon in Emma in chemcha in Bobby chu asun in, chule hiche pet chun ice ahung keh in, abonchauvin twi noi a chun akitol lut tauvin. Bobby in Emma keng chu atoh thotho in, hijeh chun Bobby mit chu achemchoi a chun asutpeh in athat tai. Chujouva twi chunga hung kijedoh ding agot le, ice chu ana sa lheh jeng tan. Hijongle achainan laltah in ahung potdoh nana in. Hitichun ice chunga chun akijem den in, a wedding ring chu alalha in, twi sunga chun alihlut tai. Chupet in police gari gin ahung kija in, a movie jong ahung kichai peipei tai.